Jadi, Mamak, namonyo kaji awak Akidah 50. Jadi, Akidah 50 ko wajib kito ketahui. Kalau wajib, berarti apabilo ndak tantu di awak, di awak hukum badoso. Enak? Awaluddin ma'rifatullah. Awalnyo agama itu mengenal Allah. Jadi, mengenal Allah tu awal baagamo awak tu. Mangkonyo makrifat itu artinyo mengenal Allah, mengingat Allah. Baa caronyo awak mengenal Allah? Baa caronyo kito mengingat Allah? Kito kenali Allah tu, kito pelajarilah akidah nan 50. Manyo nan 50? Yang partamo, 20 sifat yang wajib bagi Allah. Wajib di Allah tu. Manyo nan wajib? Wujuid, qidam, baqa, mukhalafatun lil hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, hayat, ilmu, qudrat, iradat, sama', basar, kalam. Hayyun, alimun, qadirun, muridun, sami'un, basirun, mutakalimun. Tu 20. Sipaik Allah tu wajib diketahui awak. Wujuik aratinyo ado. Qidam aratinyo terdahulu. Allah tu nyo terdahulu. Baqa aratinyo kekal. Kullu syai'in halikun illa wajhallah. Tiok-tiok sesuatu tu akan hancur dan binasa, terkecuali Allah. Mangkonyo sifat Allah tu nan 20 tu salah satunyo adalah baqa, aratinyo kekal. Sudah tu alai mukhalafatul lil hawadis, aratinyo manyalahi bagi sagalo yang baharu. Manyalahi ko balawanan. Enak. Sudah tu alai qiyamuhu binafsihi, aratinyo berdiri dengan sendirinyo. Ha, jadi Allah tu nyo tagak sorang. Ndak ado tukang buek Allah tu doh. Mangko sifatnyo ciek, qiyamuhu binafsihi. Ha, dalam kesendiriannyo, dalam kesepiannyo, dalam sebuah hadis ambo caliak, dalam hadis kudusi, nan kato Allah dalam kesendiriannyo, takalo maso dahulu, alun ado ciek alah juo nan dibuek dek Allah lai. Alun ado sarugo, alun ado narako, alun ado luah, kalam, aras, kursi, binatang, jin, setan, tumbuah-tumbuahan. Alun ado ciek alah lai. Yang ado adalah Allah yang wajibul wujud, yang wajib adonyo Allah sendiri. Ha, dalam kesendirian Allah tu, nyo berdiri dengan sendirinyo, mangko berkata-katalah Allah tu. Ha, nan kato Allah, "Kuntu kunzan mukhfiya, fa ahbabtu li an u'rafa, fa khalaqtul makhluqa li an ya'rifuni." Apo bahaso-nyo? Dalam Allah berdiri sendiri tu, dalam kesendiriannyo, nyo mangecek, "Adolah ambo," nan kato Allah. "Adalah aku pembenaran yang tersembunyi. Aku paling suka diingat, maka aku ciptakanlah makhluk gunanya untuk mengingat aku." Ha, baru takana dek Allah ko tu mambuek mukhaluak lai. Baa mangko takana dek Allah ko mambuek makhluk, supayo ndak ado nan ka maingeknyo. Kok gadang bana lah awak, kok tinggi bana lah awak, tapi ndak ado nan ka maingek doh. Nah, mangkonyo dibuek makhluk ko dek Allah guno untuak ka maingeknyo. Nah, siapa di antara umat manusia tu atau makhluk Allah ko nan paliang banyak maingat Allah, mangko itulah makhluk yang paling mulia di mata Allah. Sabanyak ko umaik Allah di muko bumi, ya. Ya ndak? Bajin, basetan, bamanusia, babinatang, batumbuah-tumbuahan. Ha, sia yang paling acok mengingat Allah atau seringkali mengingat Allah, mangko itulah nan paling mulia di mata Allah. Karano apo? Karano tujuan Allah tu mambuek awak ko gunonyo untuak mengingat Allah. Ha, kok dapek, baa? Dawamun bizikrillah, berkekalan mengingat Allah. Ha, namonyo napasu yang kamaliah namonyo. Ha, tu di kaji awak tu, kaji kesempurnaan insan, ado nafsu namonyo nafsu kamaliah, yaitunyo berkekalan mengingat Allah. Sadatiak jo ndak pernah nyo lupo mengingat Allah doh. Lalok, jago, makan, minum, ka sawah, ka ladang, manga sajonyo, nyo tetap mengingat Allah. Ndak di dalam sumbayang sajo nyo mengingat Allah. Memang as-salatu li zikri, salat itu bagi mengingat aku. Iyo, Mak. Tapi, baa, nan sabananyo nan salat tu 24 jam, bukan limo kali sahari samalam. Limo kali sahari samalam tu namonyo solat yang diwaktukan. Tapi, nan sabananyo 24 jam ko awak mangingat Allah, solat awak namonyo. Solat, sebab nan solat tu adalah mangingat Allah. Dawamun bizikrillah, berkekalan awak mangingat Allah. Itulah nan paling mulia makhluk di mata Allah. Mangkonyo Nabi Muhammad tu makhluk yang paling mulia, Mak. Karano nyo sadatiak ndak pernah malupokan Allah tu. Nyo mangingat Allah je, manga je nyo. Walaupun nyo lalok dipandang mato, Mak, mato terpejam, tapi makrifatnyo kapado Allah. Ko nan per detiknyo mangingat Allah. Awak tu baru salo sampai ka situ, baa lo nan kito ko berkekalan mangingat Allah. Yo ndak? Yo, Mak? Ndak dalam sumbayang jo mangingat Allah tu. Lua sumbayang mangingat Allah jo. Ka sawah, ka ladang, mangaleh di balai, walaupun awak berbicara, maoyak di kaki limo, tapi makrifat kito kapado Allah. Atu nan dawamun bizikrillah namonyo. Berkekalan mangingat Allah, awak. Ha, karano apa? Allah tu paliang sukonyo diingek. Di Allah tu sanangnyo kalau diingek dek awak. Kalau Allah sanang tu, sanang lo ka awak. Awak disanangannyo pulo. Awak akan tetap dijaga dan dipelihara kalau kito tetap mengingat Allah. Ha, tu mangkonyo, qiyamuhu binafsihi tu berdiri dengan sendirinyo. Ha, lah setelah tu Allah tu berdiri, baru nyo buek makhluk lai. Ha, gunonyo untuak ka maingek inyo. Ya, Mak? Dalam sumbayang tu lai 100 persen Mak maingek Allah. Allahu Akbar. Sampai salam yo ndak putuih awak maingek Allah. Alun tibo lah, nak? Alun. Jambo alunnyo tibo lah. Masih banyak jo takana dunia. Samo, Pak. Ah, samo. Pakai jangkau samo. Yo, memang samo lah, deh. Bacampua. Ayo namonyo kito dalam kelas muktasab dulu. Jadi kalau kito kan kelas awak kan muktasab. Apo yang dikatokan muktasab? Muktasab apo kasab? Muktasab. Muktasab. Ha, yaitunyo berusaha awak supayo nak tibo di Allah. Awak ko kan dalam berjalan mancari Allah baru ko. Dalam inni zahibun ilallah awak baru, bahwa sesungguhnya aku pergi menemui Allah. Jadi awak dalam perjalanan menemui Allah awak baru, Mak. Ha, sahinggonyo kelas awak tu muktasab baru. Ha, sahinggonyo yo sumbayang awak takana jo itiak bagai. Tajo saya dulu. Takana gai awak kandang alun basuh. Muktasab ko yo kasab balain. Oh, baik, balain. Ha, lain lah. Kasaf, tabukak. Ha, jadi muktasab ko artinyo berusaha. Dalam bausaho awak baru. Ha, tu mangkonyo amak-amak pai mangaji kamari. Ha, tujuan awak dek karano kito kelas muktasab. Awak mancari Allah tu baru. Awak pai manemui Allah tu kadang-kadang masuo na Allah tu awak lai dah. Sahinggo-hinggonyo baibadaik juo barunyo. Nan Allah tu bana tu masuo dek awak lai. Ha, mangkonyo kaji kito pelajari, tujuan awak yo inni zahibun ilallah, bahwa sesungguhnya aku orang yang pergi menemui Allah. Ya, Mak? Ya, Mak? Ha. Banyak andaknyo awak maingek Allah daripado indak maingek Allah. Mangkonyo para-para wali, para-para nabi, ha, nyo ndak putuih maingek Allah tu. Sudah tu alai sifat Allah yang nomor selanjutnyo, wahdaniyah. Aratinyo esa, satu. Sudah tu alai. Hayat aratinyo hidup. Sudah tu lai, ilmu aratinyo tahu. Sudah tu lai, kudrat aratinyo bakuaso. Sudah tu lai, iradat aratinyo berkehendak. Sama aratinyo mandanga. Basar aratinyo bakato. Maliek. Kalam aratinyo bakato. Lah bara tu? Lah tigo baliak, nak? Ha, tambah lai. Sifat Allah salanjutnyo, hayun aratinyo yang menghidupkan. Jadi, yang hidup Allah, yang menghidupkan Allah lah. Ya ndak? Nan iduik inyo, menghidupkan inyo pulo. Yang memberikan penghidupan inyo juo. Ako mangkonyo hayun. Sudah tu alai alimun, aratinyo yang mambaritahu, yang tahu Allah, yang maagiah tahu Allah lo. Ha, tu lah. Jadi nan tahu Allah, nan maagiah awak tahu tu Allah lo tu, Mak. Dek tahu, dek Allah tahu, mangkonyo awak tahu. Dek diagiahnyo ilmu, mangko tahu awak. Ha, mangkonyo alimun tu yang mambaritahu. Sudah tu alai. Qadirun aratinyo yang mangkuasoan. Yang berkuasa Allah, yang maagiah kuaso Allah tu. Di Allah kuaso, hanyo maagiah kuaso lah. Sahinggonyo kuasa dan berkuasa. Jadi Allah tu kuaso dan berkuasanyo. Kalau awak kan kuaso je nyo nak. Berkuasa indak awak doh. Maagiah kuaso ndak pandai awak doh. Jago lai. Muridun aratinyo yang mangkehendakkan. Yang berkehendak Allah, yang maagiah kehendak Allah lah. Dek kehendak Allah, mangkonyo kito berkehendak. Dek dikehendaki dek Allah, mangkonyo awak berkehendak. Kalau ndak ado garak tombolnyo dari Allah awak berkehendak, ndak berkehendak awak doh. Jadi ado tombolnyo dari Allah dulu. Ibarat kontak, tap, kato tu lah. Ah, berkehendak Allah, awak berkehendak lah. Sudah tu alai. Sama. Sami'un. Ha, aratinyo yang mampadanga-dangaan. Yang mandengar Allah, yang mampadangaan Allah tu. Atau lai basirun. Aratinyo yang mampaliekan, yang malihat Allah, yang mampaliek-liekan Allah tu. Sudah tu yang sipaiknyo nan 20, yaitu nan ka-20, yaitunyo mutakalimun. Aratinyo yang mamparkata-katakan, yang berkata Allah, yang mampakato-katoan Allah lo. Di Allah maagiah kato ka awak, mangkonyo awak berkato-kato awak. Yo ndak? Kalau ndak diagiahnyo di Allah, ndak bisa awak berkato doh. Ah, tu nan sipaiknyo nan 20 nan wajib kito katahui. Satu lai. Baramulo nan mustahil bagi Allah 20 pulo. Jadi wajib di Allah 20, mustahil bagi Allah 20 lah. Mano nan 20? Nan partamo adam. Aratinyo tiada. Lawan daripado wujud. Wujud aratinyo ado, lawannyo adam. Aratinyo tiada. Allah tu ado, mustahil baginyo indak ado. Ah, di mustahil tu ndak ka mungkin. Ah, barati Allah tu nyo ado, mustahil ka indak adonyo. Tu mangkonyo adam, tiada. Sudah tu lai. Yang kaduo, sifat Allah yang mustahil bagi Allah. Hudus, aratinyo baru. Lawan daripado kidam. Kidam aratinyo apo? Terdahulu. Lawannyo hudus. Baru, baharu. Sudah tu lai. Fana. Lawan daripado sifat Allah baqa. Ah, baqa aratinyo kekal, fana aratinyo lenyap. Yang wajib bagi Allah tu kekal. Yang mustahil bagi Allah tu lanyap, hilang, punah, binaso. Ah, tu lenyap namo, fana namonyo. Yo, Mak? Sudah tu lai. Mumasalatul lil hawadis, bamisa bagi sagalo yang baharu, lawan daripado mukhalafatul lil hawadis, manyalahi bagi sagalo yang baharu. Wajib bagi Allah lah. Yang mustahil bagi Allah apo? Mumasalatul lil hawadis, bamisa dengan bagi sagalo yang baharu. Sarupo lo nyo. Kalau nan wajib, manyalahi. Ndak sarupo Allah ko jo mukhaluak ko doh. Bagi sagalo yang baru dah berlawanannyo. Ah, sudah tu apo lai? Qiyamuhu bi ghairiha, lawan daripado qiyamuhu bi nafsihi. Wajib sifat Allah, yaitunyo berdiri dengan sendirinyo. Mustahil bagi Allah tu berdiri dengan yang lain. Ndak mungkin Allah tu berdiri dengan awak doh, dengan gunuang, dengan a doh. Ah, sebab Allah tu berdiri dengan sendirinyo. Ah, mustahil baginyo berdiri dengan yang lain, dengan selainnyo Allah. Ah, tu qiyamuhu bi ghairiha. Mustahil bagi Allah tu berdiri dengan yang lain atau dengan selainnyo Allah. Dah tu alai. Ta'addud aratinyo babilang, lawan daripado wahdaniyat. Wahdaniyat aratinyo satu atau esa. Lawannyo adalah ta'addud, aratinyo babilang. Ha, banyak. Jadi Allah tu ciek, nyo lawan tu banyak. Lawan ciek banyak tak? Ha, namonyo ta'addud, berbilang namonyo. Jadi Allah tu ndak berbilang doh. Allah tu wahdaniyah. Satu. Lawan daripado ta'addud, aratinyo berbilang. Sudah tu lai. Yang tantu lai. Ha, sudah wahdaniyah, apa, wahdaniyah apa lai? Hayat. Lawannyo yaitunyo mautun. Aratinyo mati. Jadi sifat Allah tu iduik. Iduik yang wajib bagi Allah. Lawan daripado iduik tu mati. Mustahil bagi Allah tu mati. Nan ka mati-mati tu awak. Heh. Manunggu mati mamak lai ko. Ambo nunggu mati, yo, nyangku amaik nunggu mati, yo, nyo. Kali ambo sumbarang, nyo mamak-mamak lah dulu, bialah ambo kudian. Yang ko maik dulu, bialah ambo kudian. Pokok mati. Ha, jadi nan Allah tu mustahil baginyo untuak mati. Allah tu tidak mati-mati tu. Satu hal lai. Ilmu. Lawannyo jahlun. Aratinyo jahil, bodoh. Jadi, jahlun ko lawan dari sifat Allah yang banamo ilmu. Ilmu aratinyo mengetahui wajib bagi Allah tu. Mustahil bagi Allah jahlun. Jahil, bodoh, ongok raya. Sia nan bodoh? Awak nan bodoh. Di Allah mustahil nyo bodoh. Di awak bodoh tu lah jadi panyakik lah, Pak. Pulang kaji ciek lah. Sabulan dulu dapek lai. Satahun lah, dapek pangka, ilang lah ujuang. Ilang ujuang pangka, antah ka ma pai. Dipacik ujuang di pangka, tangah-tangah, antah ka ma lo pai. Alah, kamari bero awak. Ah, di Allah tu mustahil untuak itu. Ah, tu mangkonyo lawan dari poro ilmu tu jahlun, aratinyo bodoh, jahil. Jahlun. Sudah tu alai. Yang mustahil bagi Allah, azun. Aratinyo lamah. Lawan dari sifat Allah yang banamo kudrat. Kuaso. Allah ko kuaso, maha kuasonyo. Yang bakuaso Allah, yang mambari kuaso Allah, Allah. Mustahil bagi Allah ko, yaitunyo lemah. Lamah. Azun. Lamah. Lemah. Sudah tu alai. Iradat aratinyo berkehendak. Lawannyo yaitunyo karahun. Karahun. Aratinyo digagahi, dipaksa. Jadi Allah ko wajib sifatnyo berkehendak. Iradat tu kan berkehendak. Ah, mustahil bagi Allah tu untuak dipakso. Ah, nyo bakarak sorang, nyo dipaso tu, nyo lah tu, digagahi. Jadi mustahil bagi Allah untuak digagahi. Gagahi tu baso kampuang mah. Ah, paksa, baso Indonesia, dipaksa. Sudah tu alai? Lah, lah 10 tu. Ah, lah 10 tu nah. Tu nan baru awak kaji, yaitunyo akidah 50. Ah, tu ah, bara tu lah, 30 baru tu ah. Tingga 50 lai. Eh, tingga 20 lai. Ah, jadi globalnyo sajo akidah nan 50 tu mak garih gadang sajo lah. Ah, bisuak kan awak apa perinciannyo. Jadi garih gadangnyo akidah 50 tu, 20 sifat yang wajib bagi Allah, 20 sifat yang mustahil bagi Allah. 20 tambah 20, 40 nyo tu ah. Ha, tambah sifat nan wajib bagi Nabi Muhammad, ampek. Dan ampek lo sifat yang mustahil bagi Nabi Muhammad. Lah bara tu? 48. Ampek tambah ampek, salapan. Tadi lah 40 tadi nak. Tambah ampek. Ana ampek tambahnyo. Ampek yang wajib sifat bagi Nabi Muhammad, ampek yang mustahil bagi Nabi Muhammad. Manjadi 49. Sudah tu, tingga duo lai. Mano duo? Satu sifat yang jaiz bagi Allah, dan satu pulo sifat yang jaiz bagi Nabi Muhammad. Mangko ganoklah 50. Itu yang banamo akidah 50. Wajib amak-amak ketahui jo apak-apak. Kok ndak tahu awak, awak badoso. Ndak tantu dek awak Allah, ndak jaleh dek awak Nabi Muhammad doh. Ha, kalau ndak mangaji, awak tu yo ndak tantu dek awak lai. Ha, syukurlah amak-amak lai amuah ngaji. Ha, jauah bajalan ampia baturuik, walaupun kuok-kuok mangaji ndak bagai doh. Tak kantuak-kantuak nah mangaji, nan penting awak mangaji, yo ndak? Ya. Sebab mangaji ko mayo takantuak ah dia. Ya. Cubolah manonton saluang pukul 3 parak siang. Ah, penyanyinyo Misra Mulai. Eh lah, dah, jan ka takantuak, kuok je nak doh. Iyo, lawan daripado hayat, mautun, mati. Ha, ha. Ha. Jahlun, yo. Jahil. Jahil aratinyo. Jahlun. Jahul. Nan kasambilan yang kelima. Jahil. Azun sudah tu lah. Sudah tu baru karahun. Ah, tu ah. Ah, jadi itu kaji awak, tu bisuak kito sambuang panyurahnyo, samantaro tu kito mapak dia. Ah, jadi tuntuang tapi dah mak, cubo itu tu wajib awak ketahui tu, kalau awak sisiuan awak badoso dinyo. Tanpa awak ndak ado babuek, tapi awak lah hukum badoso kalau kito ndak tahu. Ha. Yalah. Ya, Mak? Ha, ulanglah lai. Kan ndak baalai.